Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai kena keu hezie 8 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC hingde kai ra hangge kamkeu gaibe ze State Legislative Assembly gene nzenai kena keu hezie 7 sum mai ge kamkeu nchi chiak kai ne lei ze acheu lei. Zai Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC hingde kai rabe lam ge tattibe dam mai ge Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne nguantau herua bam chu di kau de lei ze acheu de lei. Zai chuna Indiaram ge Uniform Civil Code, UCC hingde kai railangbe ze Uttarakhand State gene railangbe rei de lei. Zai Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne sa ze UCC hingde lam ge bill a pass tewkeu ne lei zaine sign tew ra hang Indiaram gu President dage lang gai gu de lei ze acheu lei. Zaine lang gai ze Indiaram gu President ne sign tew lu lu belo ge kelo ze state ge aipau hingde ze kai gu lei ze acheu lei. Zai UCC hingde lam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du pesuangka ge kacheu de lei. North East State zene Indiaram ge pakenabe UCC hingde kaibe ge wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge runne mak ze mâtie mak ze Gujarat benai Uttar Pradesh ge du UCC hingde ze kaileu gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC hingde kai ra hangge kamkeu nchi chiak kaibe gene mpeumi henapoine zaine mpuimi henapoine kû meibe lam ge ze du nam ze kamto nchi chiak ne lei. Zai mpeumi mpuimi kû ra hangge zaine mei ra hangge du penui tingkum ze di nchi chiak kai de lei. Mpuimi penui tingkum 18 chang mak tane mei mak ra, zaine mpeumi penui tingkum 21 chang mak tane kû mak ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine henâu chang mak ze mpeumi mpuimi kekat ze ngua kampau ting gene bam kat ge bamme ze du registration tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Henâu chang mak ze mpeumi mpuimi bam kat ge bam ramme pe keu tingkeu kat lungge registration tew ra lei ze acheu de lei. Registration tew ma lei dizai na penui ze pe keu tingkeu chum kebang ge bang gu zaine kecharangkang nzua gu lei ze acheu de lei. Zai Uttarakhand ge bam runne mak ze helabe bam kecham cham gene wang ze henâu chang mak ze mpuimi mpeumi kekat ze ngua kampaube ting gene bam kat ge bam ramme leina registration ze pe keu tingkeu kat lungge tew kam ra lei ze acheu de lei. Mak lei dizai na Uttarakhand State ge bamme du hela gene wangme du zaine du penui ze pe keu tingkeu chum kebang ge bang gu zaine kecharangkang nzua ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zaine chuna Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC hingde kaibe lam ge Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne sa ze mi ze du nggi ze kaikau ma lei ze kacheu de lei. Kagene mpuimi ramme tew keleu bei ze lungkahereume ramme penui lungdi bibi zaine penui ranchi bibi ra hanggene lei ze kacheu lei. Zaine South India Tamil Nadu ge nzenai kena keu hezie 7 sum mai ge heki tewbe bam ge heki ba keu ze heki tewme mina hang seruk chai di zaine mina hangna hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur benai Kohima gu project kahechibe four lane National Highway 29 teleu chu rabe lam gene Nagaland Chümoukedima District gu Deputy Commissioner ne hezie 15 ne lungge kedei pampaume ramme penui gu mâ-map ze kecham cham tei'mbia ra hangge kanangbe merua leine ze tei'mbia kam de ra hangge notice sam pei chang gai de lei ze kacheu de lei. Ta ze mâ du kahereube ga ze tewtemi chai ze tewchi le ra hanggene. Zaine Delhi ge Enforcement Directorate, ED me ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi ge Liquor Excise Policy Scam case lam gene samneu ra hangge kû gai bei ze lo mengeu wang makbe ziegene wang dai rabe kena keu hezie 17 mai dezaine Enforcement Directorate me suage ndaitew beibe ziegene wang mak mei kacheube rang gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Pakistan kedei ge election bam rabe suagene Balochistan ge candidateme je nchat ze pebâm kena ge candidateme gu office suage bomb puakpatbe gene mina hang 25 chai di zaine mina hang 40me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge general election bam rabe ze namai kena keu hezie 8 bamai ge bam gu de lei. Zaine Pakistan kedei gu Election Commissionme ne sa ze Pakistan kedei ge election bam rabe lam ge kedaloi de lei ze kacheu de lei. Zaine United States kedei ge Indian peu doctoral candidate Purdue University ge kakteibe kaube zi Samir Kanat, tettibe hema mai ge chai ze ngaudau kakdai de lei ze acheu de lei. Zai chuna ting ge United States kedei ge Indianme ramme, lesiname ramme chai ’ndu hang ze, mina hang mengeu nemai chai kagene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chize ’nra ze chaibe ramme mak ze kagene, ziemmename ramme ne deichatbe ramme lei ze kacheu lei. Zaine Maharashtra Nanded District kelo ge herasielam gu kahengibe religious event bambe ge mâ tew ze sakbe ge ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai bei ze, ziemmename ramme tew gai lu ze mina changna riagumme ka'nra de lei ze officialme ne ’nzenai sum mai ge sa lei. Zai Maharashtra State Nanded District kelo ge herasielam gene wangkaherobe religious event bambe ze tettibe dam mai ge Koswadi kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai pehia hia ge kelo lo bamme ramme ze du chipau event ge wangkaherua lei ze kacheu de lei. Zai mâ tew ze sakbe merua ge ziemmename tew gai ze chaibe reheu merua poison kai bei ze hegî ’nchat mengeu aigum hî ge ziemmename ramme tew gai lu ze penui hang i mak ze ’nra wak ti de lei ze kacheu de lei. Zai Chile kedei gu President tettibepeu ex-President Sebastian Piñera tettibe dam mai ge Chile kedei ge helicopter crash tewbe gene chai de lei ze kacheu lei, kagene pe pamtewme mina hangchum â ringpat lei ze sa lei. Zaine Bihar gu Chief Minister Nitish Kumar ne JDU gene BJP National Democratic Alliance, NDA ge herua gai lube changge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze tettibe hema mai ge ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Bihar gu Chief Minister Nitish Kumar ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi suage sa ze chuna patpat gu gu ta gu de lei, BJP ge bam bam gu de lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Jharkhand Chatra District ge ’nzenai kena keu zi sena sum mai ge Naxalite hênamkia sipaime benai kereime security sipaime kakge gimi kahekapbe gene security sipaime mina hangna chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir Srinagar ge du ’nzenai sum mai ge hênamkia sipaime ne Punjab ’mpeu mina hangkat ze kapchat ni, zaine mina hangkat ze kapbei ze hezam tewsang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge nemai bamai ge election bam ziegene Pakistan kedei gu Foreign Ministry ne sa ze Pakistan kedei gene Iran zaine Afghanistan tatbe heramrai border ze kainam ’ndu lei ze kacheu de lei. Mâ du kakleube ga ze Pakistan kedei ge election ze bamchi le ra hanggene. Zai Russia kedei ge school leisiki ramme ge leisiname ramme je nuclear bomb puakpatbe gene ’ndaigum ze ringpat chi le ra mei, zaine kechâm châmbe kahereube wangbe gene ’ndaigum ze tanbia chi le ra mei kacheube lam ge ketei gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze gimi kap rabe tak zaine bomb to rabe tak ramme ze du ketei gu lei ze kacheu lei. Aigene nemai kena keu zie dese tingkum 2024, bamai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.